So for today's video guys is maligo mig sa pa. Kauban akong igsoon og ang asawa sa akong igsoon. Ayan guys, nagprepare na mi guys kay mulakaw na mi. So kana guys, padulong na mi og sapa. So ayan nagbaklay-baklay ko. Pero grabe ka init kaayo guys, grabe ka init na nga time guys. So basta kay ganahan lang mi nga maligo guys. Og akong ipakita among kabayo guys. Wow, inangkon. Moday na akong pag-umangkon. Anak sa akong kuya kay liwat sa ako. Kana guys, padulong namin medyo kuan kayo ang dalan guys, medyo lisod kaayo. Basta lisod kaayo na siya. O mauna akong ipakita sa inyo, lisod kaayo ang dalan. So pero kay excited man mi nga maligo, maong bisag lisod og layo adtoon gud namo guys, kay once a year lang man ata ni guys, kay dili lagi mi ganahan maligo sa sapa kay hugaw kaayo guys, kanang dugay kaayo siya ginabahaan guys. So ayan, nagbaklay na mi guys, medyo layo-layo lang siya guys. Og kanang dili mi ganahan maligo og sapa kay wala pay kanang walay ulan o walay baha guys. Maong dili kay mi nagaligo kay kabalo na mo na ay sahay sensitive, dali ra mga tol. Kana hapit na mi mo abot og baklay lang mi, medyo basta kana hapit na mi mo abot sa among destinasyon. Og finally after 1,000 years naabot na gyud mi sa sapa. Murag dira lang mi maligo, medyo dili lang kayo siya lalom, pero for the go lang kay basta ganahan lang mi. Murag nagkasinabot mi sa akong igsoon og ang asawa sa akong igsoon, og papil na pud ang uyab sa akong igsoon. May pa akong igsoon nanay mga uyab, ako intawon wala pa, char. So kana akong igsoon, kana ang asawa sa akong igsoon, og katong lalaki maong uyab sa akong igsoon nga babae. Unya ako single, baka naman. So ayan, kanang moambak na, mura bayag lalom. So kana ligo-ligo lang, tagahawak ra. Muna akong ginibinuangan ang akong pag-umanggon kay mahadlok siya. Hapit na guys siya maghilak, maong ginabinuangan. Kana basta dili lang kayo siya lalom, og kana guys, kana ang hastang inita kaayo ang sunbeam. So naapod may falls dire, falls gamay kayo siya nga falls, dili pod siya pero nindot siya guys. Kung makaanhi mo sa personal, nindot pod siya, daghan kay mga, pero medyo hugaw lang siya guys, dili pod ka nang hugaw kaayo, medyo lang kanang slight lang. So ayan, grabe ka init. So ana among sapa diri guys. So dira mi mga ligo, pero ang akong uyab sa akong igsoon is wala siya naligo, ambot talawan. So kana guys, so medyo butoy taas-taas man din akong video. So ayan, tamang ligo-ligo lang. So ayan, murag dili na mi maligo kay grabe na kainit. So ayan, gitugnaw na. Gitugnaw na ang akong pag-umanggon. Ayan. So man akong igsoon nga babae. May only one. Siya na isa guys. So magkwento sa order guys. Bitaw duha ra may kalalaki, tapos siya ra isa ka babae. So ayan, nang uli na may kay medyo init patas na apad may buhaton. Napakoy buhaton moto pa kog simbahan kay basta napakoy buhaton na maong nagdali-dali na may og uli. So medyo kapoy kaayo, hanga kaayo guys, pero worth it. So murag dira na out of guys. So bye.